Lesa di un otro parlamentario ku ta parlamentario Chong ku e ta bisa basicamente ku Aruba no ta mará na e bestuurlijke akkoord. Mi ta puntra di unda e ta saka e konklushon aki. E ta bisa ku e ora ku aparentemente ora ku bo firma un dokumento ku Hulanda esaki no ta mara Aruba. Dus e ta bisando nos aktualmente ku palabra di su gobièrnu, firma di su gobièrnu ku un otro gobièrnu na Hulanda no tin balor. Awor, nos tur por bisa, ya, esaki ta korekto, no ta korekto, pero lokual ke ta mustra si ku aktualmente ta p'esei Hulanda no tin niun konfiansa den Aruba. Pasobra si bo ta para bisa ku mi firma no tin balor pasobra mi no ta mara ku e firma di e bestuurlijk akkoord mi no ta bai mara no ta mara Aruba, bo ta bisando eigenlijk ku mi firma no tin balor i ora ku mi firma ku bo, bo no mester kere mi tampoko. Anto esaki ta algo inkreibelmente malo pa Aruba i inkreibelmente inakseptabel ku ta mancha un bon nòmber di Aruba ku un tipo di deklarashon asina. Dus e basikamente ta mustra klaramente pakiko Hulanda eigenlijk no tin konfiansa den Aruba i esei ta un trabou grandi ku aktualmente e gobièrnu AVV Futuro a bai hasi pa drecha eigenlijk e relashon ku Hulanda i pa rekuperá e konfiansa aki ku Hulanda. Awor mi kier enfatisá, no, ku si mep mes ta a keda a gana elekshon i nan tabata den gobièrnu, mi ta mi ta sigur ku e Rijkswet kino lo tabata un esho. Pasobra nan elogiá nan mes ku e bestuurlijke akkoord i kon nan tabata trahando pa 90% ku e koki i ku nan lo a bin. Mi ta mi ta mi ta sigur ku e kokinan lo a bin i e lo tabata un done deal kaba. Pero dus mi kier just sigurá pueblo den tur esaki ta ku e teksto aktualmente di e Rijkswet a yega manera nos a informá un par di tempu pasá ku Minister Geoffrey Wever a trese e teksto final òf no final e teksto konsepto pa nos atendé kuné. Nos tin ku bai studi'é bon, nos tin ku bai debatí den dje den parlamento. Anto si e ta benefisiá nos pueblo, nos lo bai aprob'é. Si nos ta haña ku e tin algu inakseptabel den dje, nos ta bai rechas'é. Pero un kos si ta duidelijk, sin aprobashon di parlamento, e Rijkswet aki no ta bai bira un realidat. I esaki ta algu ku nos mester ta konsiente di dje i no laga otronan bruha tera, pasobra e Rijkswet tin ku wòrdu aprobá ainda den Parlamento di Aruba. I sin e e aprobashon einan e no ta e no ta bai dor. Dus e tur hende ku ta bisa ya e ta un done deal. No, e no ta un done deal. E tin ku bin Parlamento ainda.